Мәгариф хезмәте ветераны, Рәсәй Федерацияһының Башҡортостандың фәндәр һәм белем биреү почет грамотаһы менән бүләкләнеүсе, халҡыбыҙҙың милли кейемдәре менән ҡыҙыҡһыныусы, өйрәнеүсе һәм төп нөсхәһендә тергеҙеүсе Лилиә Шаһимәрҙән ҡыҙы Әбделмәнова. Хәйерле көн, хөрмәтле дуҫтар. Мин һөнәрем буйынса хеҙмәт уҡытыусыһымын. 20 йылға яҡын ҡыҙҙарҙы хеҙмәт дәрестәренән уҡыттым. Тегә белеүем, ҡул эштәренә ҡыҙыҡһыныуым шунан килә. Балаларҙы ҡыҙыҡһындырыу, өйрәтеү өсөн тәүҙә үҙең һин шуны яратырға, белергә тейешһең. Дәрестәрҙән тыш, оҫта ҡулдар түңәрәктәре үткәрергә тура килде. Ҡыҙҙар бик теләп йөрөй торғандар ине. Ҡайтарып та ебәреп булмай торған ҡайһы саҡта. Ул ваҡыттарҙа кейем-һалым һатыуҙа әҙ булды. Шуның өсөн микән ҡыҙҙар бик теләп йөрөнөләр. Уҡыуҙар тамамланып сығып киткәс тә Лилиә Шаһимәрҙәновна шуны нисек, быны нисек тип ялдарында ҡайтҡан саҡтарҙа һорай торғандар ине. Миңә Марат Муллағолов тигән уҡытыусы менән эшләргә туры килде. Ул тарихсы, краеведсы, яҙыусы, бик уникаль кеше ине. Ул шул ваҡытта уҡ 90-нсы йылдарҙа ошо милли костюмдарҙы тергеҙеү, халҡыбыҙҙың үткәнен киләсәк быуынға ҡалдырыу өҫтөндә бик күп эш эшләне. Һәм миндә лә ҡыҙыҡһыныу уятты. Реконструкция эштәре менән мин шул ваҡытта шөғөлләнә башланым. Хаҡлы ялға сыҡҡас, тегеү эшенә тотонорға форсат тейҙе. Руденко, Шитованың китаптарын яңынан уҡып сыҡтым. Тамға милли костюмдар оҫталары конкурсы үткәс, мин бигерәк тә ҡыҙыҡһынып киттем. Ундағы оҫталыҡ дәрестәрен ҡарап барҙым һәм Өфөлә милли музейҙа үткән дәрестәргә йөрөнөм. Әлфиә Ахтарбаеваның, Юлай Галиуллиндың дәрестәрендә булырға туры килде. Республика халыҡ үҙәге методисы, халыҡ кейемдәре реконструкторы, Мәргән уҡсылар клубы етәксеһе Юлай Галиуллиндың дәрестәрен бигерәк тә оҡшаттым. Һәм шул дәрестәрҙе ҡарағандан һуң миндә ир-егеттәр өсөн баш кейемдәре тегеү теләге тыуҙы. Һәм мин шул эш менән булыша башланым. Бәрхәттән йәки киземамыҡтан тегелгән баш кейеме ул беҙҙең түбәтәй. Ирҙәр өсөн тәғәйенләнгән, сигелгән түбәтәйҙәр ҙә киң таралған булған. Уны бәләкәйҙән кейгәндәр, оло йәштәгеләрҙең ҡара, йәштәрҙеке йәшел булған. Башҡорт түбәтәйе һырылып тегелгән, тирмәгә оҡшаған. Шлем аҫтынан кейгәндәр, ә ҡыш көнө түбәтәй өҫтөнән ҡолаҡсым кейгәндәр. Стилләштереү заман кейем һалымына башҡорт милли элементтарҙы ҡулланып биҙәү. Модалы әйберҙәргә милли биҙәлеш булыуы бик ҡыҙыҡлы күренеш. Тик стилләштереүҙе дөрөҫ кенә тормошҡа ашырмайҙар шул. Кем нимә теләй, шуны эшләй. Осот хаҡҡа алып килгән ҡырғыҙ ҡаҙаҡ күлдәктәре, башҡорт күлдәге тиеп һатыла. Ҡаҙаҡ нағыштары менән биҙәлгән түбәтәй кейгән матур башҡорт ир-егеттәрен, малайҙарҙы күрһәм шул тиклем ҡыйын булып китә. Күбеһе аңламай ҙа, уйламай ҙа. Хатта милли кейем өҫтөнә һалынған Ҡытай тәңкәләренән күреү күңелде ҡыра. Стилләштереүгә, заманлаштырыуға ҡаршы түгел мин. Бының буйынса республика халыҡ үҙәге, район күп эш алып бара. Бөгөн был күмәк ҡыҙыҡһыныуға әүерелде, шуныһы бик ҡыуаныслы. Йәнең теләгән, күңел көҫәгән шөғөл ул тормошҡа һөйөү уятыусы мөғжизәле көс. Халҡыбыҙҙың үткәнен киләсәк быуынға ҡалдырайыҡ, шуның өҫтөндә эшләйек.